Enkuyanja y'abantu eyeshukire omu kyaro kya Kacu ekirikushangwa omuri Katera Town Council aha mukoro gw'okusindiikiriza omugurusi Eliabu Katehangwa. So nimusiima okutuhurira omu kanisa twena kandi n'ebindi bintu bingi ntuura nimbigamba nkakoresa omugisha ou yaaba akihuriire ku twabaire twaturuka omu kanisa naaza kugamba kumwemereza musiima. Kandi Muzei omu kushaasha kweye akagira ngu abakamwana tumwe nitukundana tugire rukundo. Muzei tumujanjabire kwonka ningira ngu Mukama tasiimire obwire bwe buhikire. Serapio Serugendo n'omwebembezi w'ekyanga naagira ngu omugurusi ogu akozire kihango omu kutunguura eby'obwegyese. Abaana baingi nibeefiisa emitima, bahinduka beefa mutima, basigisibwa eki baakubaire nibakora, ebi baakubaire nibakorera abazaire baabo, batandika kuza omu bitari byo, batandika kubakwatira emihoro. Omushomesa ku ogu waakuza akakushabira okagyenda mbwenu niinyenda kubasiimira orweto na n'okuzimuurira muzeeyi okashanga ngu ekanisa yoona yaashuuma aha erimu bishopu. Meeya wa Katerera Town Council, Didas Mucunguzi naagira ngu Katerera yaafeerwa kihango kurugwaho muzeehi Katehangwa. Twine abantu bakye omuri Katerera ab'okufeera aha myaka egi bakatsiga abaana beegire, bashomire, baine omugasho omu kicweka eki. Muzeeyi webare munonga kandi Ruhanga akuhe ekikushemereire. Ekintu ky'obunaku bw'omuntu, obunaku bwawe n'obunaku bwangye, ebyo biri omu mikono y'oha? Ya Ruhanga. Abanyadiini nibo baatwire omubiri gw'omugyenzi aha butuuro ahabw'okugira ngu n'omwe omu baatandikireho ediini omuri Rubirizi. Ndikiri Ramadhan, Haba TV West, Rubirizi.